Cartref y Dr Gwyn Thomas, cyn feddyg teulu yn Dyffryn Clwyd. Dos y gan yma. Ie, yr hagen. Champion, diolch o. Dwi'n sioncach na fi. Na, i bod hwnna. Ew, mae yna eirlysiau mo man yma. Talu'r trethi mynd, tro. Nes i yma yn dechrau chi. Diw. O'n i'n babor o'r dren ar ei hel nhw, sy'n o'n i'n bacio nhw. Mewn bwnsys bach, chi, gyrru nhw i Lerpwl i mewn Ceinion. Ar tren ar nos Sul. Yn ennill, 100 hanner o bunnau bob blwyddyn. O'r blodau yma. O'r blodau yma chi. Ma' nhw'n drws. Mae'r blodau'n bach cyntaf, ydy. Ne. Lili wen fach. I'n cofio'r un o'r canio gyntaf ddysgu oedd am y lili wen fach, da ni ddeud yn Sir Aberteifi. O, ie. Eirlysiau. Lili. Yn rhed imbych oedd y surgery, ac yn yr ardaloedd cyfagos oedd y gwaith, fel I dad o'i flaen, erbyn hyn mae Gwyn hefyd wedi ymddeol. A dyma fo'r hen le, Gwyn. Ia, dyma ngadled, ges i gydwy'n I fynydd. Ie. Oedd yn had yma roed I blat I fyny yn 1925. Oedd yna ddwy ffordd o dechrau practis. Gyntaf chi dalu I mewn i'r practis, neu roed eich blat I fyny. Yr oedd o'n had blat I fyny o'r un. Dechrau hel cwsmeriad â chi. Wedyn, oedd eich catre chi a chwbl fan hyn, wedyn? Oedd. Oedd y syrdio chi dod I fyny, stepio yma, a nocio drws. Dyn oedd un o'r teulu natio fo drws ffrant, ac ymwch chi mewn i'r syrdio pen draw ti. Oedd mam gan y syrdio fel dentydd uwch ben fan chi. So, o'n i'n glad bod bobl hewl allan a gwrando ar bobl srechian ti fewn chi. A gwaedd sydd lawr y grisiau chi. Felly, ym fan hyn fiwch chi gydol eich oes fel meddyg? O, ia. A fe fyma, ydych chi dod ar tro cyntaf chi gwrdd ar bobl? Ia. Hwna'n lle bwysig dros ben. Dwi'n meddwl bod staff fan hyn, mwy bwysig na'r doctor, sabon o doctor chi. Cos y croeso ma'n gael am y tro cyntaf. Roedd awn i bobl diarth o'r I dre. Croeso ma'n gael wrth y ffenes yma. Ie. Mwy a bwysig. Dwi'n ni rown I weld beth sy'n Gwyn yn y cefn ydych chi. Mae le anferthol. 4 meddyg, 5 meddyg ma oes. Dwi wedi golli trefn o'n just un o'n I am blynyddoedd fi a ben fi hun a oedd Mari yn wraig I helpio fi am 10 mlynedd neu fwy. A wedyn, ydych chi'n cadw'r mae'r cyfrifon fan hyn yn y shelfi ddigi? Rhaid a bwysig iawn chi. Hanes o'r cot i'r bedd bob un ohonyn nhw. Iawn y chan, yn ei mlaen. A fyma, ydych chi'n cadw'r tabledi I gyd? Ie, bob rhan, bob wyrth yn digwydd o fan hyn chi. Ie. Wedyn, mae'r rhain fan i'r bobl sy'n dod ato chi fel pethau? Ie, bobl o'r Gwlad sy'n cael ffisigol fyma. Y gwestiwn I bwys a gofyn I feddyg, chybod pan o'ch chi yn coleg, rhai blynyddoedd erbyn hyn, sut ydych chi'n dod I wybod am y pethau modern mae gyd, beth sy'n ei lles a beth sydd yn... Wel, mae'n rhaid dysgu ar hyd y choes dydi. O'ch chi'n feddyg hen ffasiwn yn credu mae'r hen gredo oedd yn gwella anwyd a beth yw'n fel, neu ydych chi'n credw'r yn y meddyginiaeth modern yma? Wel, mae tua hanner be mae Dr Tilyn weld yn mendio nhw hunain mewn amser chi. Chi digon o mynedd a ffydd bod chi am mendio. Infermer I Dimbych sy'n enwog yn yr ardal ac yn agos iawn at galon Gwyn. Felly Gwyn, mae atgofion lyd ych chi am y lle arbennig yma? O'n i fachyn ifanc yn dod bob Nadolig efo had ar partis yma chi, pan o'n i fachyn bach. A dwi'n cofio y gonsert yma bob Nadolig, gan y nyrsys yn rhoi y gonsert chi, fel rheol ni'n gael nhw fferins fel anrhygion gan y metron, ond dwi'n cofio'r diwrnod ges I pric siafio am y tro gyntaf chi. Dwi wedi dod â chi. Wedyn, oedd na bob peth yma ymlaen yn yr ysbyty yma? O'ch chi'n neud llawdriniaeth ag ati? Bob math o bethau. O'n i'n cymryd X-rays yma. Yn ei hunig, fel GPs, o'n i'n gael wneud cymryd X-rays yn hunig. A gosod yr asgwrn wedyn, roed anesthetic I rywun. Tynnu'r asgwrn i'w le, a roi plaster Paris ond nhw, gadael o fynd. Babis, dweud si, a 1,500 o babis i'r byd yma. Bobl bach? Ia, bobl bach hwnnw chi. Mae'n ardal ffrwythlon iawn I gwybod y Clwyd yma, ni chi'n cadarnhau. Dŵr da fa chi. Oedd eich tad a'ch taid fan hyn wedyn? Ddim yn haid, yn had chi. Oedd yn had yma, 1925. Ac adeg yn chi, doedd ddim croesaid o bobl
newydd, doctoriaid newydd o'r i'r Infirmary. Ryffydd. Felly o'ch chi'n galw fan hyn, Gwyn, salwaith y dydd? Oedd, dwaith neu tair, chi derbynnu os yna rhywun sal iawn mae gennau ar y pryd. Neu rhyw damwain i drin, neu rhyw babi ddod i'r byd, chi ne? Siwt mae nawr ych chi wedi ymddeol ac yn pasio? Mae'n anodd iawn chi. Mae'n basio, wrach, mynd i siopa chi, mae'n basio giat yn ffrant chi ne, ac rhyw hiraethu i droi mewn chi ne. Wadewch chi ni gael ei mlaen i weld beth sy'n mlaen mae heddi. Mae'n braf ma chyn. Di, da ni'n lwcus iawn. Beth sy'n digwydd mewn ysbyty fel hyn? Mae pobl yn dod fewn, mae rhai yn ystod y dydd, dim ond am y dydd? Mae'n dod â bobl i mewn ar ambulances o 10 milltir ochr Llansannan yn bellach draw chi de. Mewn am y diwrnod, mae'n cael bwyd a triniaeth. Pan o'ch chi yn feddyg yma yn y dre, oedd i fyny i bobl fel chi ddeud pwy oedd yn dod yma, pwy oedd? Oedd gan y doctoriaeth dre bob hawl, nid bron fel licen nhw'n chi. Oedd gan ei hawl pan ni'n weithio yma, sy'n ni'n gallu dynnu ben nhw'n i ffwrdd chi, de. Gael ei bob chadi. Och, chi eisiau teimlo fel neud weithio? Ie. Wrth gwrs, fel meddyg, o dda i chi bod llefi fydd yma. Mae yna le hanfodol iddyn nhw yn y gymdeithas? Mae'n mantes mawr o'r rhan Dr Teulu gael llew lun chi, de. O'n i'n cyfrod 300 milltir sgwar chi, de. O'r practis ydyn nhw pan ni'n dechrau. Oedd bobl yn disgwyl doctor yn mynd at nhw i weld nhw pan o'n sal yn erbyn hyn chi, de. Oedd hi'n bleser mynd ar y ffarm. O'ch chi'n cael amal i ddwsyn bach o wien neu rhywbeth fel ni'n dod yn oedd wrth y ffermydd? O, 3 Rangers chi, o'ch chi'n byw well achwch. Ar wahân i, a bacen o topiau, neu menyn, a gorau byd o llaeth enwyn chi, de. Wrth y modd gael llaeth enwyn o Nantymerddin, ochr Cefn, ochr Llansannan. Ddim byd well na llaeth enwyn chi, de. Ag chyfod waith i chi gyfadden onest, oedd o'n ei lles fi? O, di'n neud y ddau, ni'n bolog iawn, dydi. Felly fan hyn oedd y gwragedd yn dod gyntaf mewn i fan hyn wedyn, ie? Ie, yn y gorau fanna, yn yr adran gyntaf chi, ne. Ta fydd y babi ar dod, dyn nhw'n symud i mewn i'r stafell yma. A fan hyn geithoch chi chynlen eich geni? Ie. O'ch chi'n dweud ar y ffordd fewn thai mae'r llawdriniaeth olaf ar eich chi'n neud, yn fan hyn ar chi'n neud hwnnw? Yn y stafell yma, efo'r athro Robert Gwyn, rhyw 20 mlynedd ôl, dynnu goes fachgen i ffwrdd. Bydd y gangrin ar y goes o'r bosman yn dre yma chi. A hwnna o operation ola mawr gafon ni yn ysbyty yma chi. Ie. Chybod pan o'ch chi yn cael diwrnod fel yna, sut deimlad oedd gynnwch chi yn y bore pan o'ch chi'n gwybod bod eich chi'r beth yna i neud so dyd oedd e? Wrth o mo. O'ch chi? Da chi'n golew iddiw? Rhaid a chi'n gadw'n le. Wel, cymwch eiliad i gael chat â chi wnion yma, gweithio chi'n galed. Dwi'n brysur yma. A ben o'n i'n neud pob peth yma chi. Ie. Chi sy'n gyfalu am goi tan? Ie, na gi a. A torri nhw. Torri locs pob beth. Ie. Wel, wrth gwrs, mae da chi le neis i weithio, mae'n le hardna. Ewn, di, lle mawr dyn ni. Be di chenw chi fi cael gofyn? Edward Tom, John Edward, Ted, mae'n galw short name, de. O, Ted, o. Hawsach chi fi gofio Ted, dydi? Chi'n abod y meddyg os blynyddoedd? Yndw. Dwi'n efo fo ys dipyn gwadas. Ydy chi? 15-20 years hwnna. Ie. A mae'n hynny'n iawn i weithio, ddo fo? Yndi. Dydi? Yndi. Cael coflog iawn yma. Na chi. Ar ddewch wel, a'i mi'ch cadw chi. Nid diolch. A mae'n dwydd coi tan yn mynd, dydi? Yndi. Cos mae'n gan oer yr hwf honni. Yndi mai. Neis eich gweld chi, Ted. Yni. Hwyl i chi. Da. Ted? Yw ti'n neud job da o'n un. Ti'n cofio, ti gael ddysgu yn St Beinos yn dod, sef echan garddio. Oedden. A dyn ni sti gweithio yn ysbyty yn dod, yn yr gardd ysbyty Glan Clwyd. O'n ti'n cymryd rhan yn concerts yn dolyg yn dod. Oedden. Be oedd y turn di yn yr concerts? Oedden, i wneud i wared geir a cocl. Ie. Cynnig cael gweld o, ti'n o'r gar o ti, cocl. Be al ti'n neud? Defyd. Well done, Ted.
Yn llyfrgell Dimbych mae yna arddangosfa o hen offer meddygol, teulu Dr Gwyn. Felly'r hen gelfi o gynnwch chi adre o'r hen Gwyn, ie? Ja, wedi gasglu nhw yr hen bethyn i'n haid a rei eraill i'n had. Wy'n wedi gasglu rei nhw hefyd. Wrth gwrs o'ch chi'n goffo wneud llawer iawn o'r pethau yma pan o'ch chi'n meddyg. Mae'n wahanol heddiw, ydy? Wel, o'n i wrth i bob prawn y llun yn neud rhyw fath o llawfeddyginiaeth yn yr infirmary yn Dimbych, chi de? Ond o'n i'n mynd pethau mor berig a hyn, chi de? Beth dynnu donsils di hwn, yn hen amser, ac yn wneud nhw yn y clinic yn dre, chi de? Plant gorau ar matroses dros nos ar ôl gael ar y breisn yn mynd adre wedyn, chi de? Oedd rhywun yn golli ambell un chi de, gael ei marw dros gwydlyn dros nos, chi. O'ch chi roed yr fforch i mewn, roed y donsils trwy'r twll ma, a'r fforch i mewn i'r tonsils o'r hyn, oedd e'n gwasgu bellach, ac o'n dorri a ffwrdd yna. Guillotine o'n gael o'n. Oedd dorri pen Ffrangeg, chi de, yn y revolutions. O'r un, dwi ddim wedi defnyddio hon, ond allai fod yn had neu'n haid wedi garfod defnyddio fo, vibrator. Tiw? Ia. Vibrator? Ia. Chi, wrth droi hwn, mae blaen e'n eidio nôl ac ymlaen. Ac wrth roed ar y croen chi, mae'n hel gwaed i'r ardal chi. I'r ardal arbennig yn eich corff chi? Ie. Ewn ni mlaen o'n te i'r lle nesaf yma, beth sy'n yw ar y bethau? Beth sy'n fan hyn? Ac hefyd, efo chi leeches. Oedd yn cadw o leeches ar y hon. Tha malwod ych chi, de. Dyn os rwy'n chwydd wedi gwydu y clais ar dyna'r croen chi, oedd yn cymryd un o'r hynny, roed o ar y croen chi, ac oedd y leech yn signo y gwaed allan, ac oedd chi gallu weld y leech yn chwyddo efo gwaed ych chi. Oedd yn signo allan trwy'ch croen chi. Peth electric o hwn, electric shock i bobl. Efo dwy handlen, a droi'r llall yma, ac o hynny'n gynnwch chi electric shock i chi. Ac chi fod i dimlo lot well wedi gael hwnna chi. Nei. Ond erbyn heddiw, byddwch chi'n cael y tacle yma mewn meddyg? Does i'm angen i byd bron o rhain dyddi yma chi'n egros. Ac o fod o'ch eisiau oedd yn doctor teulu heddiw di stethoscope o'r achre, a beth mesur pwysau'r gwaed, a fountain pen. Pasio mlaen i rwy'n arall? A rhywbeth yn eich pen ar wahan i'r fountain pen. Mae gan y teulu 3 o blant mae pwysedig. A'r fengaf ohonynt sydd o dan chydig o'n fantes yn cael pleser allan o'r ffatri fach yma yn Nimbych. Ie, dyn ni lwcus iawn bod yna fath lle yn Dimbych. Eich mab, fenga di hwnnw'n? Yr ail mab, ia. 2 mab sgwnnau a ferch. Ni welwn ni'r ferch nes ymlaen. Tyma, Owen. Owen, just day. Cymai? Hiya, Dave. All right. Working hard? Yep. O, mae dda bod y sefydd mae'n gael, Gwyn. Ac felly mae nhw o dan gofal fan hyn wedyn yn gweithio? Ne. Ac mae'n gwneud ennill pres bociau chi, ne? A'r un ydi ennill, mae'n licio mynd am ei gwyliau chi. Where are you going to free holiday, ho? Spain. Spain. Efo ei gyflog o chi, mae'n talu am siwrnau i ddau byd efo fo chi, ddau care worker efo fo. Care worker. Efo. Ond oedd wedi spotio chi'n dod i fewn fan y sydd? Well, I said in the beginning that Sam was looking like Tide, didn't I? Yeah, But yeah. he's behaving like 9. He's a good boy. Don't let me down now, Sam, will you? Hey? Don't let me down. Mae'n brafio. Ydy'r holl wynt ar ela hwnna. Mae'n dig. Mae yna glamp o di braf, da chi ma? Ia, dyn ni bod yn lwcus iawn, dyn ni res i o pen o pethau rhad y tai yma chi, de. 1962 oedd hi. Ie, hefyd. Cyn ni lwcus iawn brnes i tir o gwmpas, dwi'n bach o tir a rai tu bach yn gwlad gwerthu nhw dyn. O'ch chi'n blentyn, o'ch chi'n gwybod am y tîm a siwr o'ch chi? Wel, o'n i'n gwybod, ddim taw am y tŷ, ond am yr cae tu nôl yma. Cos o'n ddwy hen ferch yn byw yn y tŷ, ac yn o'n gwadd, gael y gais yma bob blwyddyn i gampio chi. Dwi'n cofio tirio fyny'r banc o'r afon,
jyst i gael spec bach ar y ferched yma yn y tent sy'ch chi de. Ie. Wel, mae e mewn lle delfrydol, ydych chi'n cael edrych allan ar Dyffryn Clwyd ac ar Moel Fame. Wy'n siŵr bod chi'n cael oriau wan eistedd yn yr ardd a mwynhau? O, da, bydd gorau ydi yn y haf chi de. Eistedd o blaen tŷ nawr, ach gin and tonic. Fendig ydi chi ne, sbio ar y lygfa. Mae rhai bod hwnnw dda i chi bod meddyg yn deud. Diw, fyddai'n rwbio mewn fyddai'n llyncio chi ne, rwbio ar y mol dwi. Ia, llwn i fi mlaen a gweud bwysau lot o gin o na i ddim de. O, ddydwch fan, chi wedi bod yma erioed. Fi oedd erioed awydd nhw chi fynd o'r ardal, chwaith? Diw, ddim beri. Mae wraig eisiau fynd am holidays yma cacw chi de, diw. Dwi'n neud hapus aros adref chi. Gael digon i wneud yn yr ar chi, de. Mae'n ei wachgen Ted yn helpu dyddiau chi. Bob dyddiau ers dros chwarter ganrif erbyn hyn. Ted yn ffyddlon iawn a Mirion. O'r tŷ a lawr y lôn, ystod isa cottage, chi. Mae'n dod o'n torri lawnt yma am chwarter ganrif erbyn chi. Na ddipyn o waith cynnal a chadw ar le mawr o'r un yn se. Oes, mae'n bwysig cadw fyny o hyd â chi. Bydych chi esgluso un beth neu eitha waith ac yn waith â chi. Eith. Gwch chi mewn. Ew, ti braf, Gwyn. Digon o le, digon o le. Ei bod lwcus iawn. Ti'n cael mwynhau ar tŷ hefyd chi, ne? Neu cymryd fantes yna i gyd. Llun o'n had yn y rhyfel gyntaf. Mi ath chi yn y machine gun co cyn mynd fel feddig ar ôl y rhyfel chi de. Na ddechrau gychan. Bobl bach. Stafelloedd mawr yma. O'n stafell braf, Gwyn. Di, mwynhau yn hynny fan hyn chi. Byddai'n cysgu'n y gader yma bob nos, santer 2 gloch am bore. Petra i mynd i gweld un gynnar. Oedd hynny rhan o'ch pobl chi o'ch chi'n cael galwadau pob amser o dydd a nos? Wel, rhag ail wisgo chi, de. O'n i'n cysgu fan hyn yn y dillad allan ydyn. Mae'n rhaid i heli o, mae'n rhaid sydyn chi. Ie. Wedyn yna lun go arbennig ar ben y piano yna, o honno chi, be oedd yr achlysur yna de? Wel, dyna fo'r adeg orach. Mwyaf bwysig es i yn fy oes, chi, pen o'n i'n cadeirydd dros Cymru, o'r cyngor doctoriaid teulu Cymru chi. A llun bach yn sy'n wrtho chi, yna'r mab sydd yn Beirut yw yna? Rhys, dio. Ar hynna. Mae'n gweithio i motor ola, mae'n scientist yn Beirut. Helpu bobl efo'r ffôns bach yma, mobile phones. Ie, mae'n ddim prysur, siwr. Pawb eid o'r reidi, wan. Ewn ni ma'n gewch chi fi'n gyntaf, mae hwn yn glamp o dichan. A mwy na'n pentra ni. O'n golli chwar i. Maint o blynyddoedd mae'ch tad a chi wedi gyflawni yma yn edrych ar ôl bobl dimbych ar cilch, os mwyn chi? Oedd yn ad, mae 1925. Ond i ddeud y gwir, fi o'ch chi a'ch tad dros 70 o blynyddoedd yma? I gyd? Do. Gai ofyn i feddig sut iechyd i chi wedi cael ar hyd y blynyddoedd? Wel, ffantastig. Dwi wedi bod yn andros lwcus. Is i ffwr am 2 ddwrnod yn 38 years chi. Doleg oedd y gwneud y gynnu. Eithoch chi weld, doctor? Dwi'n bach wasfus, de. Fe wyddom nad ei foddion yn unig ar rannau a'i gleifion, y llais a'r chwerthyniad llon, i ni oedd Eli'r galon.